Sælverið þið og verið velkominn í flugusmiðina. Í dag þá ætlum við að nýta svona flugu sem að kallast Bjargvætturinn og er eftir Birgi Thorlacius og ég að nota sem sé Arax eftir alltaf 541 sem agnarslaust nummer 10 tvinna 8.0 Stumpfly svartan klassik og ekst og þessi, þetta er fluga sem er náttúrulega basic en svinn virkar ég hef aðeins notað hana eins og ég hlýða vatn og þungað ekki fisk, þetta er ekki og þetta er nýtt eftir annari flugur úr skur boxi sem að hann Birgir sá einhver tíma og hann kópir hana Sveitvíkingur hann sagt honum frá flugu og kópir þessa flugu í þessu búkefni við erum að nota svarta áróka og svo er ég að nota það er vír Semperfly sem sé silfurvír hann er 0,3 eða 0,2 en með 0,3 hann er í þykkari kantinu fyrir þetta en við látum það slæta setjum við hérna sem þetta vírinn hérna eins undir kúluna það reyðs hann upp svona það var hann alltaf rétt og til friðs bindum við vírinn hérna niður alveg aftur á og hann minn megin sem sé þannig að hann kom út hérna minn megin þannig að þetta veri aðeins fallegra í snúningum svo hann hálfgert vængilkjáni sem byrjar ekki stöður hérna það sem tvinnin núna það þyknar upp þar koma sem sé tveir svona bakið hann, ég sýn ykkur bara hérna á þessari flugu það voru tvær svona hvítar ráki sjáði og þetta er gamla góða DMC áraugarni, búkurinn og flugunni líka úr áraugarni við nýtum það hérna niður fyrst svona, þetta var ég fluga sem ég ætlaði að nýta í fyrra vor Svo var ég bara út á Spáni í þrjá mánuði, þannig að það var margt annað að gera heldur en að nýta flugur. Það er sérstaklega þegar húsið er hann að bara eða íbúðin sem verið að leiða er 40 metrur frá strönd, þá leiðin oft lána þangað spá. En ég nýtti nú samt eitthvað í vídjónu samt. Þá kemur fyrir hlutin á bóknum hérna og þetta er bara gamla góða sterka sterka áraugarni það er alltaf sjálfsögði þetta að nota bara flosi þetta eða eitthvað annað en mér hefur reynst áraugarni alveg gríðarlega vel fyrir með þetta alveg fram hérna svo kemur annar renningur fyrir hérna þannig að spotti fyrir hérna vangilkið svona Og þessi fluga hefur virkað hlíðavatni, talaðan þingvallavatni, brúar á og nýtt eftir já eftir minni og þetta komið rauðu kræja á hana og þeir voru að veiða saman og kölluðu þetta nú stundum ekki killerinn. Hann sé ekki killerinn eftir Þór Nílsen en sem sé að því henni svipar nú aðeins til killerinn svona út af þessum rauða kraga sem kemur á eftir. Það kemur vírin hérna. Allt og sterkur víri í þetta en við látum það slæta. Bindum hann hérna vel niður. Þetta er alveg sko hefi vír. Það er alltaf mikið til þess að snúa hann af. Það binda hann vel niður á þér. En það er þetta dót frá Semperfly svona. Þetta er alveg nýtt stert sko. Þannig, þetta hafðist og þá áður við setjum sem sé meira svart áraruga þá eru að fara að gera þessi vang þetta vangdæmi þessi vangstubba þá koma þeir sem sé bundir hérna niður sé, þetta er mín megin sem kemur annar eins sem sé ykkar megin sem snýra þeim sem að
horfa hérna hinn megin. Festa þetta hérna aðeins betur niður svona. Kemur annar sem sé svona, þetta er hvít árorgan og þetta eru þrír þættir talaðan um. Ég sendi höfundi að þessi á flugu 12 post og hann svaraði. Hann nýtti hérna með góðfúslegu leyfi. Þetta er þessir hvítu gaurar. Þá klippum við þetta í burtu. Þessi að lausu enda. Drusluskerri minn þessi, þetta er búin að eiga í 3 eða 4 ár. Keypti flugubúlinni, eitthvað eftirlíking af einhverju. Samt, það eru ennþá, það er hægt að nota það ennþá, það er búið að nýta með þeim nokkur þúsund flugur. Þá kemur sem sé seinni hlutin á búknum og þá nota ég bara 6 þætti heilan spotta árorugats spotta. Drufa með þetta stilsjöfið hérna, svo þetta bretta þetta með bara aftur á bak og binda þetta niður, þá fer þetta ekki í nokkuð skapaðan hlut. Svona. Komum hérna aftur. Síðan svona. Fer þetta undir spottan hérna, þetta var nú klúðuslegt. Þetta spottan ekki duga en við látum þetta slæta. Svona og lögum þetta með tvinnanum þetta mættir. Svona. Og þá klippum við þessa lausu enda í burtu. Þetta slætar alveg fínt. Þetta burtu þá bara, svo tökum við með tvinnanum bara undir yfir þetta. Það jafna þetta séu við svona niður þá er þetta ekki að fara neitt. Fúsk vinnubröð, semi. En svo ef við setjum superglúið eitthvað, þá verður þetta aldrei nokkuð tíman að fara nokkuð skapaðan hlut. Nú hendur við hérna sem hvítu fálmurum hérna eða vængstubbum fram, sem sé svona. Festum þá hérna niður. Kikur þetta í svona. Og svo gerum við hnút hérna. Að því að við þarfum að setja rauða kragann á og ég ætla að gera hann ekki með glóbreyti, heldur bara með öðrum tvinna. Þannig að við gerum þá eins og við séum nút á hann að breyna og lokum svo sárinu með rauða kragannum. Það kemur alveg fram á kúlu, það er eitthvað pínu bíl á milli í orginalmyndinni. Ég bara nefni ekki að vera að setja svarta aftur á, ég með sýnist að sé ekki pláss í það en kannski sjáum til. Það var það rauði gaurinn sem, það er sem sé fluorrætt, sko, bara þráður, sko. Þetta er ekki, hérna, þetta er ekki flós per se. Skulum alltaf að byrja að setja kragan hérna á hana og sjá hvað okkur eru ágengt. Myndum þetta svona saman. Svo kemur kræin á hana hérna. Jú, það er nú pláss fyrir hérna. Sýnist mér. Gæti verið pláss fyrir. Fyll upp í bíli með svarta tvinnanum. Jú. Við höfum pláss í það. Skildan kallar hvað. Þá bara, þú veit, núta þetta framan á einföldum, segjum 2 og svo fyllum við þetta með svörtum tvinna. Þetta er bóndir svona tíverknaðir því þannig að það eru til fleiri að fyrir að gera svona kraga á flugu. Ég er að gera þetta kannski óþarflega flókið með þessa flugu. Þá kemur þessi hausinn á hana hérna svartur. Þá erum við, sjáum við, lúkkar alveg með rauðum og kraga sko. Og þarf einhvern að undra þá að bleikja hann sé sólgin í þessa flugu.
bjargvættir. Það bara að fyrir með það svona og gerum hlút á þetta. Hérna stendur eitthvað út úr. Hérna. Og hérna. Svona, glæsilegt. Og þá bara hlútur og lím og þá erum við með bjargvættina að klára hérna í vestnum. Klára fyrir vorviðina. Þakka ekki kjærlega fyrir áhorfið með endilega gerast á skrifundur á rásinni. Setja like og video, deila því og allt þetta. Og þið með gerna líka styrkja rásina. Það allar upplýsingar það á samt uppskrift og fyrir fluguna náttúrulega eins og alltaf. Allar upplýsingar það styrkja rásina má finna í lýsingunni fyrir hvert video fyrir sig. Það þetta að gera með Paypal. En svo reikning sem við líka inn á Facebook síðunni. Ef ég vilji henda inn á kallinn. Smá spons fyrir alla vinnuna. Og þetta fer allt í hérna í að uppgreita tæki og ljós og svona. En bjargvætturinn er klár. Við sjáum þessu gott í næsta vídeo. Takk fyrir.